Aya, ke tlo le kokela story e ka nna ba ke series la dikela matuba tsana re hodima le ralla se re lokela o tsamaya o sa qalahana ka mothiba khumamaka ebe ke lebaka bothata bo ka iratola ka askankaraba ka bona me yo khoitsubela marame are ya go bue fela ke ngwana me ba hlokala o benya sa taimane are baby tate ke orate are fela ke moya wa ka o fati kare kyati bakari kabaki kare follow me to the home of my own. I wanna see you every day. Apama areola ta cheleta palama afura la dumela utatamala apukala shebile bophirima kare halo dikela kamakala aphamisa letso are bye bye sekemela dipotso bo why e ka ba ketso ena e bolela ke tla ka part 2 who you